Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Adet üzre, sizlerni men bugün bu studiyada qarşılayım, Gülsum Halilova. Sayğılı arqadaşlar, kelecek üç saat devamında, endi bilgeniñizge köre, sizlernen beraber men olacağım ve Qırım, Qırım etrafında yüz bergen soñki eñ aktual ve eñ kerekli, belki de bazı şeylerni baştan-baştan tekrarlasaq bile, bunıñ çoq müim olğanını biz de bilemiz, siz de bilesiz ve biz yorulmağance bu meselelerni muzakere etmege devam etecekmiz. Yorulsaq bile kene de devam etecekmiz, çünki Qırım içün yapılğan episi areketler Buna da bağlıdır ve biz de elimizden kelgenini böyle şekilde yapmağa tırışamız ve suallerimizni de buna bağlı olğan insanlarğa seslendiremiz. Şu sebepten men studiyamıznıñ musafirini endi taqdim etmege azırım. Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allağa şükür, özüñiz yahşısıñız? Sıcaq bastı endi, yaz keldi deseñiz. Sıcaq keldi, neyse yaz keldi. E, ve bu, demek, iyün ayında böyle sıcaq oldı şimdi ve iyün ayında da yapılacaq bir çoq bizim tedbirlerimiz bar, menim bilgenime köre, ve er sene yapılğan böyle tedbirlerden biri, bu, elbette ki, Qırımtatar bayraq künü, 26 iyün künü ötkerilecegi planlaştırıla. Er sene ötkeremiz. Men Qırımda ötkerilgen tedbirlerni mında ötkerilgen tedbirlernen qıyaslamayım, çünki 2014 senesinden evel olarda kütleviy şekilde Qırımda ötkerile edi. Faqat bundan soñ Ukraina qıtasında da şimdi ötkerile başladı, er sene keçiresiz. Bu sene şaraitler biraz başqa, bu sene pandemiya mevcut, koronavirus mevcut. İşte bu seneki şaraitler içerisinde Qırımtatar Milliy Meclisi nasıl tedbirlerni azırladı Bayraq kününe? Ebet, er yıl bu bu neni merasimni qarşılağan kibi azırlıq başladıq. Mında Kiyevde olğan meclis azaları ve Qırımdaki qoşuldılar efirge. Skype'da bir qonuşma keçirdik. Nasıl olacaq endi, qısmet olsa, bir orgkomitet kibi tüzmedik öyle aselet, amma kim bu iştirak ete bu gruppalarımızğa, olarnıñ episiniñ aqqı bar kirip bu gruppada çalışmağa, tekliflerini bermege, er kesni diñlemege isteymiz, yaşlarnı diñlemege isteymiz, tek meclis azaları degil de, mında bayağı yaşlarımız bar. Em olar da, maşalla, bu bu koliyadan çıqıp yañı fikirler de bereler, onıñ içün biz olarnı diñleymiz. Ana soñ bir qararğa kelecektirmiz. Yana da bu evelki kibi bu bayraqnı Hreşçatikten böyle keçirecektirmiz. Cemaatnen beraber bu araba aydavu, yani avtoprobeg, o da olacaqtır. Soñdan miting de olacaqtır. Bu bu gruppada men bir teklif ettim, meclis azaları taraftan, meclis reisi taraftan da bir añlamaq oldı. Bir tek bayraq degil, bir lozung çıqarmaq. Lozung. Biz bayraq degende, bu politika. Bayraq degende lozung kerek. Nasıl lozung olmaq mümkün? Çoq lozunglar degil, bir dane. Ana, bugün bir-eki gruppağa onı yazıp yiberdim, baqtılar, razılıq kibi oldı, soñuna redan kelmedik. Nasıl teklifni seslendirdiñiz? Bir qaç dane, amma toqtaldıq böyle bir lozungğa, Ukrainskomu Krımu Status krımskotatarskoy avtonomiyi. Böyle qısqadan, Ukrainskomu Krımu status krımskotatarskoy avtonomiyi. Bunıñ içine, bu lozungnıñ içine bizim milliy areketniñ strategiyası içindedir. Bunıñ, bu lozung içine bizim bu zamanğa işğallar tübüne tüşkenimiz da, o da bu içinedir. Onıñ içün lozungğa razı olğan kibi oldılar. Şimdi yanada da onıñ etrafına qonuşacaqmız soñunare. Soñ bu lozung çıqacaqtır. Bu bir firmenniy znak ola da, torgovıy firmalarda. Bu bizim merasimge böyle lozung olacaqtır. Onı bir balaban bir plake yapıp çıqaracaqtırmız, meydanğa çıqaracaqtırmız. Ondan evel de bu informatsion nelerge de çıqaracaqmız. Mana böyle işte. Ondan başqa daa bir teklifler bar. Mına men İlmi Ümerovnen dün qonuştım. O dedi, dünmi, bugünmi, o dedi, yana yaşlardan bir teklifler bar. Meselâ, bir balaban bir şar deyim, onı ana tilde aytıp olmam, top, balaban top, ava topu. Onıñ üstüne bayraqnı asmağa ve kötermege, öksekke, bir 50 metrağa da, üstüne de asmağa bizim milliy bayraqnı, bu Hreşçatikten yürgüzgen bayrağımıznı böyle asıp kötermege. E, bek güzel tekliftir. Men böyle bir şeyni körgen edim Qarasuvbazarda, aqılımda, aqılıñızdamı, Leninnen yapqan ediler işğalciler. Lenin yapa ediler, Stalin yapqan ediler yaqında. Aq Qaya yanında. Olar yapa ediler, amma biz milliy bayrağımıznı böyle kötersek, yahşı, bu sovetlerniñ nesi degil, bu asla qullanalar böyle işler, bu böyle metodlarnı, çoq dülber olur edi, ebet, becersek, amma onıñ çoq problemaları bar, bu razılıq almaq, bunı böyle kötermek içün Çoq bu baqanlıqlardan razılıq almaq kerek. Kyiv üzerinde onıñ O pek ağır yertirilmesi içün. meseledir. Onı beceririkmi, yoqmı, bilmem. Ana, bizim orgkomitet, meclis azalarınen toplaşıp, yani onı baqacaqtırıq. Beceririkmi, A kim kire yoqmı. orgkomitetke? Ebet, meclis azaları, mında olğanları, Qırımdan baq kele. Soñ, yaşlar mına, meselâ, Kim qoşulsa bu gruppağa, olar, İsmail Ramazanov bek aktiv iştirak ete, Erol, bu teklif ondan çıqqan eken. Bar, daa yaşlar bir-birine şenetip, qızışıp, daa bir güzel teklifler berirler. Vaqtımızdan bar. Siz ayttıñız ki, Qırımdan da bağ tutasız ve Qırımdan da teklifler kele. İşğal etilgen Qırımda nasıl tedbirler olacaq? Olacaqmı? Bilesiñmi, işğal, o, ebet, olacaqtır. O, keçken seneler de halqımız anda yuqsuramadı. Böyle araba aydavları yaptılar, bayraqlarnı çıqardılar, çatırdaq, çatırdaqqa çıqardılar bayraqnı. Çoq böyle merasimler yaptılar. Bıyıl da olacaqtır. Şey, temelli men olarnı aytıp olmam, em de, belkim de, onı aytmağa da sıra tüşmez, çünki bazı planlarımıznı Qırım işğalları duymağay, amma yapılğan azırlıq yapılacaq areketler yapılacaqtır. Çünki halqımız anda qaynay. Men, bilesizmi, yaqınlarda qonuştım mına andağı balalar, adamlarnen, olar deyler, bilesizmi, yaşlar mında qaynay, qırımtatar yaşlarımız qaynay, yer tapmay. Olarğa, anaysı, mavlen bir Eger bir razılıq bersek, isteseñ o Çatırdağnı doğurtırlar, mesele, şaqanen aytam. Böyle bir nege küçleri bar halqımıznıñ. Maşallah, bizim halqımız böyle bek sağlamdır, ruhun coymaylar, tüşürmeyler. Em yaşlarda, olar endi altı yıl bir işğallar tübüne Endi fikirleri bozulur dep bile qasevet ete edik, amma men mına dünki lafımdan köre, laftan soñ özüme bir ne açtım, maşallah, böyle informatsiyalar keldi, yaşlarımızğa yana da biñ maşallah demege isteyim. Yaşlar meselesini de siznen ayrıca muzakere etmege ister edim, lâkin ondan evel daa şunı soramağa isteyim. Siz ayttıñız ki, böyle tasdıqlandı endi böyle bir lozung, Ukrainskomu Krımu status krımskotatarskoy avtonomiya. Bu sadece lozung degil, bu 26 iyün künü yapılacaq, seslendirilecek bir talap ola bilemi? Bu talapmı ya da sadece lozungdan qalacaq? Bilesizmi, Bayraq künü Qırımda olğanda biz onı Bayraq beyramı dep çıqarğan edik. O zaman da böyle merasimler keçire edik. Tek bayraq etrafına lafı kete edi. Çünki halqımız episi Vetanımızda, işğallar yoq. Onıñ içün böyle keçire edik. O da bir politik aktsiya edi. Yaşlarnı qoşa edik. Yaşlar bek onı begene ediler bu beyramnı. Amma bu işğallar tübüne olğanda Ne naz bir merasim olsa da, Bayraq künü olsunmı, Oraza bayramı olsunmı, Qurban bayramı olsunmı, naz bayram bar bizim halqımızda. Politikten qaytmayıq, işğallarğa qarşılıq yapmaq, lozunglar çıqarmaq kerek, halqımıznıñ istegin ükümetke bildirmek kerekmiz. Bu da bir politiçeskaya ploşçadka deyik, çünki bu künü bütün jurnalistler, Ukraina jurnalistleri, Avropa jurnalistleri diqqat yapacaqlar bizim bu merasimlerimizge, çeşit, ne, ebet, efirde çıqacaq çoq laflar, politikler. O zaman biz tek bayraqnı köstergen kibik, mına keçken seneleri, men belesem, o azlıq ete. Biz bütün iş, ne içün bu bayraqnı bugün köteremiz Ukrainada, halqımız anda olğanda? Biz onı narazılıq duyduramız işğallarğa ve ükümet, Ukraina ükümetine özümizniñ istegimizni bildiremiz. Çünki halqımız endi 30 yılğa yaqın vaqıt bekley Ukraina ükümetinden, ne zaman bizim halqımızğa da köz taşlacaqlar da, qol uzatacaqlar, bizge bir avtonomiya berecekler. Çünki men, men, men memnunım, uverin, eger halqımızğa avtonomiya olmasa, bizim halqımız halq olaraq ğayıp olmaq mümkün, bilesizmi? Siziñce, bu kün ükümet nasıl bir tesiri olacaqmı, ükümetten bir cevap olacaqmı, belki de Zelenskiynen körüşüv olacaq, bu kün ükümetni celp etmege planlaştırasızmı? O qadarlıq menim haberim yoq, belki bizim deputatlar birileri körüşip bir şeylerge bir şeyler azırlaydırlar, amma böyle açıqtan haber men almadım. Ne içün sorayım, çünki biznen akimiyet vekilleri sadece böyle künlerde ne içündir körüşe soñki vaqıtları. Eh, eh. Olar da ebet böyle neden faydalanıp illa bir çıqalar. Çetke qalsalar bir masqaralıqtan saqınalar. Amma soñ çıqmağa da mecburlar çıqalar. Çıqqanda da bazıları aytmağa bir Quvandırmağa bir laf da tapmaylar, osı da bar. Keliñiz bizim yayınımızğa şimdi Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası Nedim bey Üseinovnı bağlayıq. O, Poloniyadan bizle şimdi canlı bağda. Nedim ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Merabañız. Nedim ağa, biz şimdi Riza ağa Şevkiyevnen Qırımtatar bayraq kününe planlaştırılğan meselelerni muzakere etemiz. İşte, esas mevzumızğa keçmezden evel sizden de soramağa ister edim ki, bilem, Poloniyada siz Bayraq kününe olsun, 18 mayısqa olsun, çeşit diger tedbirlerge olsun, aktsiyalar keçire ediñiz, faal iştirak ete ediñiz. Belki de bu sene bir şey planlaştırdıñız ki, kene de pandemiya mevcut, amma kene de bu şaraitlerge baqmadan, belki bir şey planlar bar Poloniyada yapılacaq. Bilesiñmi, biz On sekizinci mayısta öz tedbirlerimizni mında keçirdik. Yüksek seviyede turğan siyasetçiler Poloniya akimiyetinen, akimiyeti tarafından davet etildi ve olar qoşuldılar bizim aktsiyamızğa. Bohoniki, Kruşinânı degen kiçkene köyçikler bar Poloniyada, Lehistanda. Anda barıp, yerli tatar cemiyetinen körüştik, dua ettik ve quvetli bir sözler eşittik. Poloniya Seymniñ ekinci reis muavini Malgojata Goşevska Qırımnı, Qırımdan qırımtatarlarnı 1944 senesi sürgün etken Stalinniñ vahşiy yapqan işlerini genotsid dep adladı Malgojata Goşevska. Demek, soyqırım türkçe ya da genotsid dep tanıldı bu siyasetçi tarafından bu aktsiya. Kelecekte, qısmet olsa, biz buña oşağan siyasiy aktsiyalarımıznı da devam etecemiz. İşte, Bayraq kününe de Qırımtatar bayrağı asılacaq, em de internette, em de eger mına bu pandemiya bizge fursat berse, soqaqlarğa çıqıp informatsion kampaniyalar keçirecemiz. İşte, biz bu şeylerni, bu aktsiyalarnı daima er yıl, er sene tarihiy vaqiağa köre keçiremiz, ötkeremiz Poloniyada. Nedim ağa, da şunı soramağa isteyim, a ne qadar qırımtatarları Poloniyada mevcut ki, bu aktsiyalarğa qoşula? Bilesizmi, mında eki bir gruppa qırımtatarları bar. Bir gruppa bu yerli tatar akimiyet, cemiyeti, yerli tatarlar, olar endi altı asırdan belli Poloniyada yaşaylar. Bazıları Qırımdan keldiler, bazıları başqa ükümetlerden ya da başqa topraqlardan Poloniyağa kelip yaşamağa başladılar. Sayısı bir yarım biñden üç biñgece. Bu resmiy malümat, resmiy informatsiya işte. Amma soñki seneleri qırımtatar arqadaşlarımız da, qırımtatar vetandaşlarımız da mında Poloniyağa kelip, mında yaşamağa başladılar. Olarnıñ sayıları, ebet, kiçkenece, küçükçe, bir qaç on, ondan ziyade kişi dep aytar edim. Amma aktiv sayıları. Em de Varşavada, em Gdanskte bizim aktsiyalarımızğa daima qoşulalar. Menim bilgenime köre, Gdansk, Gdansk universitetleriniñ birine qırımtatarlarnı da celp eteler ve anda oquma şaraitleri de yarata ediler bir vaqıtları. Menim bilgenime köre, Meclis azalarımız tarafından bu faaliyetler alıp barıla edi. Şimdi barmı? İşğalden soñ bu aktsiya başlandı Gdansk universitetinde. Men de o Gdansk universitetini bitirdim. Anda ingliz filologiyasına, misal içün, qabul ettiler bizim bir qaç, ondan ziyade, yigirmige yaqın toplam bizim gençlerimizni. Bu aktsiya, ebet, devam ete. Şu universitette çalışqan em de ilmiy insanları, em de bizim dostlarımız, olarnıñ arasında dekanatlarda, rektoratlarda çalışqan insanları daima açıqlar. Eger arqadaşlarımız Gdansk universitetine ya da başqa şeerde yerleşken universitetlerge kirip oqumağa isteseler, biz olarğa, ebet, informatsion taraftan yardım etmege tırışamız, qol tutamız. Ya misal olaraq, eger Qırımdan vatandaşlarımız, yani bizim gençlerimiz anda oqumağa kirmek istese, qayda olar anda yaşay bile? Bursalar bar, mında Polşada olar oña akademik deyler. İşte yerleşmege yer bar. Onıñ eñ esas Nedim ağa? Alo. Eşitesiz? Ğaliba bağımız üzüldi. Men rica etem bizim muarrirlerimizden, rejissörlarımızdan, lütfen daa bir kere telefon açıñız, çünki soramağa istegenimiz daa bir qaç sual bar ve mence olar müim sualler. Riza ağa, men yañlışmasam, bu Gdansk universitetine qırımtatar gençleriniñ oquması, yollanılması faaliyetinen siz oğraşa ediñiz, doğrumı? Ebet, Qırım fondu Qırım fondu. bir qaç yıl Siz reis evelsi olaraq. anda barıp, rektoratnen körüşip, bir añlaşma yapqan edik. Bizler mından qırımtatar balalarını yollaymız anda, Gdanskke, olar olarnı alıp oqutalar, anda bedava oquv bereler. O añlaşmada öyle bedava oquta ediler, amma yaşamaq ve yemek meseleleri bu oquvlarnıñ üstüne edi. Amma yana da Studentlerniñ studentlerniñ aileleriniñ. üstüne, çünki olar olarğa bere ediler obşejitiye, yaşamağa yer, o ucuz fiyatlarnen, bu kirağa degil, amma böyle studentler içün. Böyle bu añlaşma bar, onıñ, onıñ devamı ete. Onıñ etrafına bizim fond adından, meclis adından Sinaver Kadırov mına yıllar beri aktiv çalışa edi, qısmet olsa, bu yıl da çalışacaqtır. Şimdi, bu künge qadar ne qadar siz malümatıñız barmı, ne qadar qırımtatar studentlerini yolladıñız anda, yani yardım ettiñiz anda kirmek, oqumaq içün ve şimdi nasıl seviyede bu añlaşmalar, bu işler? Bu ne, bu fikirni ortağa çıqarğan edi Sinaver Kadırov. Soñ kerek edi bir teşkilât bu onıñ artına imza qoymağa, añlaşma yapmağa. O zaman fond o teşkilât kibi imzaladı, añlaşma yaptı. Amma bütün işlerin. boynuna alğan edi Sinaver Kadırov. O onıñ etrafına çalışa. Eger bu malümatlar istecek, işitmege isteseñiz, onı mümkün mında bir o çıqa mında televizionğa, o aytıp berir edi. Yani bu bu programma daa çalışa, doğrumı? E, onı onı yoq etmedik, çünki qapatılmadı o programma. Men belesem, onıñ Amma etrafı menim çalışmaq bilgenime mümkün. köre, kene de Qırım Fondu tarafından maddiy bir destek berile edi studentlerge, ya da yoq? Yoq, yoq. Bilesizmi, o, o aramızğa daa bir fond kirişken edi, o, anda bir az bir şey qalabalıq olğan edi, onda. Nasıl qalabalıq? Yoq, qalabalıq degil, añlamamazlıq. O da, o da bir fond Krım kibi qurğan edi, Riza, onıñ da adı Riza. Belki onıñ az bir şey netezdirsiz. Amma bizim taraftan, Meclis taraftan Sinaver Kadırov alıp bara bu işni. Em alıp baracaqtır, men bilesem, onı teklif etseñiz, o aytıp berir, azırlanıp. Men sizge sorayım, siz bu fondnıñ reisi olğanıñız içün, siz, Nedim ağa bizle bağlandı, keliñiz onı daa bir kere selâm. Nedim ağa, eşitesiz? Eşitem, eşitem sizni. Selâm aleyküm daa bir kere. Yoq, Üzüldi bağımız, ne içündir bilmeyim. E, studentler aqqında laf ete edik, ğaliba, men yañlışmasam, soñki bizim meselelerimizde ve yaşlar aqqında. Keliñiz daa şunı soramağa isteyim siznen. Siziñ tüşünceñizge köre, mına eger qıymet kesecek olsaq, bizim qırımtatar milliy areketimizge ve milliy arekette qırımtatar yaşlarımıznıñ faaliyetine ne tüşünesiz, ne qadar o, nasıl o seviyede, yeterlimi, yetersizmi? Bilesizmi, bu pek müim ve mürekkep em de sual, em de meseledir. Menimce, halqımıznıñ eñ esas maqsadı bugünge qadar bugünki künge bu tek Qırımda yaşamaq degildir. Ondan ğayrı daa bir müim mesele bar. Çünki halq neden ibaret? Halq öz medeniy, tarihiy, milliy hususiyetinden ibarettir. Misal içün, halq tilsiz de saqlana bile, amma tilsiz ve devletsiz halq iç millet olmaz. Aytacağım, eger, eger biz öz milliy kimligimizni coymamağa istesek, eger de milliy çizgilerimizni coymamağa istesek, o zaman til hususında küreşmege kerekmiz. Bu yaş nesilimiz içün eñ müim ve balaban iştir ve meşğuliyettir bugünge. Tilsiz ve devletsiz millet olaraq saqlanıp olamamız. Onıñ içün bugünge, bugün yapılğan areketlerimizniñ eñ esas maqsadı bu tilimizni saqlamaq ve millet olaraq Qırımnı serbest etmege areket tırışmağa kerekmiz. Ya yaşlarımız arasında bu ğayelerni böyle populârizatsiya etmek ve bu faaliyet içerisinde bulunmaq, devam ettirmek içün siziñ tüşünceñizge köre ne yapmalı, nasıl etip bu ğayelerni olarğa aşılamalı ki, kelecek nesil olaraq olar bularnı endi işke kirsetsinler, ğayrıdan tiklesinler ve yaşatsınlar, canlandırsınlar? Patriotizm degen duyğu, bu böyle bir duyğu ki, misal içün, men bunı daa qorantamda, evde yaşağanda ögrendim bu duyğunı. Onı ana-babamdan, qartana, qartbabamdan sezdim birinciden. Olar maña bunı, bu duyğunı aşıladılar. Demek, baqıñız, Qırımda şimdi böyle bir cemaat taraftan ya da publiçnıy taraftan yapılğan areketlerimiz bugün pek işte yasaqtır, serbestlik yoqtır. Ne iste duyğularımıznı serbest şekilde açtırmağa yol bermeyler bizge. Onıñ içün qoranta, qorantada ana-babalar, işte böyle büyükçe nesiller yaşlarğa, yaşlarnı ögretmege kerekler. Patriotizm, milletçilik degil, patriotizm degen duyğu, bu nedir dep, bunı yahşı etip añlamasalar, büyügen soñ, ösken soñ ne tilni ögrenmege motivatsiyaları, yani istekleri yeter. Ne millet içün hızmet etmege küçleri, quvetleri içlerinde tapıla. Demek, patriotizm ve bu patriotizmni aşlatıp, ana tilimizni ögretmege. Men endi 20 yıldan belli Poloniyada yaşayım. Men bu, menim eki qızım bar. Bu meseleniñ müimligini pek yahşı añlayım. Çünki tilni aşlamağa, yani sen Qırımdan başqa şeerlerde, Ukrainanıñ başqa şeerlerinde yaşağanda, çünki bu em de Kiyevde, em de Lvovda, başqa şeerlerde yaşağan arqadaşlarımız, vatandaşlarımız içün pek müimdir. Qızlarıñız bilemi qırımtatarca? Qızlarımnen sadece qırımtatarca qonuşam, laf etem. Büyük soyu em añlay, em de cevap bere bile. Kiçkene soyu daa şimdi biraz vaqıt oña kerek ögrenmek içün. Amma, bilesizmi, qırımtatar tiliniñ yañğırağanını eşiteler er kün. Bu eñ esastır. Mükemmel. Busız. Ya, e, e, siz, men sözüñizni böldim, siz bir şey ayta ediñiz. Bu tamırlarımızdır, bu eñ esas temeldir. Busız ne, ne yapsañız, Kiyevde olsun, Varşavada olsun, başqa şeerlerde, bütün dünya boyu yapacaq işlerimizni, eger biz özümizni millet olaraq duymasaq ve birinciden avtonomiyamıznı ya da muhtarlığımıznı yañıdan qurmağa ve qırımtatar tilini saqlamağa areket etmesek, kelecekte, kelecek yıllarda ya da asırlarda olsun, halq olaraq saqlana bilemiz, millet olaraq saqlanıp olamamız. İyi. Mına siz çoq doğru ayttasız, er şey qorantadan kelmeli dep aytasız, patriotizm aqqında aytasız. Ya mına mındaki, yani bizim endi faaliyetlerimiz aqqında laf etecek olsaq, ki men bilem ki, siz böyle qırımtatar gençleri sıralarında bulunasız, belki de qırımtatar yaşları, gençleri qurultaylarnı toplamaq kerek, olarğa milliy ğayemiz aqqında böyle diñlevler ötkermek kerek, faaliyetleştirmek kerek. Nasıl baqasız bu meselege? Bilesizmi, yaşlarımız arasında ne eki şey eksikliktir, menimce. Birinciden, bu toplaşuvlar yoqtır. Toplanmay yaşlarımız. Toplansalar da, futbol oynamağa ya da diskussiya yapmağa, bu bu menim fikrim, fikrimde şunı degil. Başqa fikrim bar. Assotsiatsiyalar, teşkilâtlar qurmağa kerekler. Siyasiy teşkilâtlar, medeniy teşkilâtlar. Gençler olarnı qurıp, inkişaf etmege kerekler. Bu teşkilâtlar içinde öz maqsatlarına irişmege tırışmaq kerekler. Birinci şey. Ekinci şey, bu bizim gençlerimiz arasında til, çeşit türlü tilde, olsun ukraince, qırımtatarca ya da inglizce maqaleler yazğan, ğayeler işte qurğan, peyda etken ve bu ğayelerni soñ tarqatqan, başqalarğa tanış etken gençlerimiz çoqmı, yoqmı? Yoq, azlar. Busız da böyle intellektual taraftan eger biz inkişaf olmasaq halq kibi, kelecekte inşalla Qırımnı qaytarğan soñ azır olmaycamız. Qırımda yüksek, kerekli seviyede bu Qırımnı qolumızğa alıp, onı inkişafını devam etmege küçümiz, intellektual küçlerimiz yetmez. Amma men bilem, bir vaqıtları Türkiyede Gençler Qurultayı, Qırımtatar Gençler Qurultayı ötkerilgen edi ve men yañlışmasam siz de anda bulunğan ediñiz. Belki de bunı ğayrıdan tiklemek kerek? Elbette, em de ğayrıdan tiklemek, em de, menimce, eñ aktiv gençlerimizni şu merasimlerge davet etmege kerekmiz. Amma, aytqanım kibi, tek Kiyevde yaşağan soylarını degil de, Qırımdan da davet etmege. Şimdi biz, menimce, misal içün, böyle Qurultayda, genç, yaş, yaşlıq Qurultayında siyasiy meseleler birinci sırada turmamaq kerekler. Medeniy mesele, tilimizni nasıl qorçalamağa ve nasıl etip böyle bir öz fikrimizni, Qırımnı, Qırımda yaşamağa strategiyamıznı inkişaf etkenimizni, körünişimizni biz biz birimizge añlatıp, bir-birimizge añlatıp ögrenmek kerekmiz. Bu umumiy strategiya Qırımda qorçalanıp. millet olaraq saqlanmaq nasıl areketler, saqlanmaq içün nasıl areket etecegimizni biz öz ara, bu gençler öz ara bugün fikir etip, bir qararlarğa kelmek kerekler. Bu strategiyanı endi yapmağa, yazmağa kerekler. Onıñ içün, aytqanım kibi, intellektual taraftan inkişaf etmek kerekler. Tek halqara munasebetleri fakultetlerini bitirip degil, çeşit mütehassıslar kerek olacaq bizge. Bu adamlarnı çeşit fenlerden çağırıp, olsun Qurultayğa, olsun başqa bir yerlerge toplap, anda olarğa bir mevzular berip, beraber çalışsınlar, beraber strategiyanı qursunlar. Qırımnıñ deokkupatsiya strategiyası olsun, tilimizni saqlanuv strategiyası olsun. Soñ maqaleler yazsınlar çeşit türlü tillerde bu ğayelerni, bu fikirlerni paylaşmaq içün. Dünya aqqımızda az bile. Bütün dünya, bu dünyasız, halqara teşkilâtsız, teşkilâtlarsız biz öz küreşimizni alıp barıp olamamız bugün. Tek Kiyev yetmez, tek Ankara yetmez bugün. Bugün biz başqa ükümetlerge de baqıp, olarğa da, baqıñız, Qırımda böyle meseleler, böyle şeyler bar, olarnıñ tillerinde bunı añlatıp, olarnen, olarnı böyle bir beraber çalışmağa davet etmek kerekmiz. Tek alımız meşğul dep degil de, amma baqıñız, böyle bir sıfat bar, böyle bir şeyler bar, biz sizge bunı ve bunı teklif etemiz beraber yapmağa, çünki siz de isteysiz mına bu Qırım meselesi çezilmesini, biz de isteymiz, beraber bu qonuda çalışayıq dep, böyle tilde laf etmege kerekmiz bugün biz partnörlarımıznen. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Nedim Üseinov, Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası biz ile canlı bağda edi Poloniyadan. Teşekkürler. Riza ağa, Riza ağa, yaşlar aqqında laf eteyik, keliñiz siznen. Siz ayttıñız ki, bizim subetimizniñ eñ başında, qaynağan yaşlarımız Qırımda mevcut, olar barlar. Ya qayda olar? Misal olaraq, Qırımnı almayıq, e, şimdiki Kiyevni alayıq, mındaki bulunğan bizim faaliyetçilerimizni köz ögüne alacaq olsa, qayda bizim gençlerimiz şimdi? Kiyevde faallermi olar? Kiyevdedir, başqa şeerlerdedir. Olar da öz araları bir organizatsion işler yapmaq kerekler. Olar beklemeycekler, mına Meclis taraftan bir çağırsalar olarnı, Bir teklif etseler, soñ bular başlaycaqlar bir şey, bir areketler yapmağa, yoq. Yaşlar içinde yañı fikirler doğmaq kerek de, o yañı fikirlernen olar mecliske kelmek kerekler de ve meclis ögüne qoymaq kerekler. Mına biz sayamız, böyle areketler yapayıq, böyle işler yapayıq. Barmı böyle gençler sizge kelgen? Bilesizmi, mına, ebet, men çoqsını duymam, çünki olar olsa meclis reisine keledirler, qonuşadırlar, amma men bir çetten duyam, mına İsmail Ramazanov er zaman böyle bir yañı fikirler, areketler yapa, er zaman bu aktiv olan, maşallah, maşallah. Mına Nedim qardaşımıznı da şey diñledim, çoq güzel laflar ayttı, doğru laflar ayttı. Ana o, bular da yaşlar da, bu böyle yaşlarnı bizim yaşlar diñlelip, olar da bir areketlerge azır olmaq kerekler de, yañı fikirler çıqarmaq kerekler. Mına bayraq künü qaldı eki-üç afta. Ana, olar kelip, kelsinler mecliske, başlasınlar bu areketlerini, tekliflerini köstermege. Soñundan, birincide, olar başlasınlar öz araları qonuşıp, bütün qırımtatar cemaatın bu merasimge çıqartmağa, birinci çıqartmaq kerek. Eger o bayraqnı, uzun bayraqnı biz 60 adam tutsaq, O bir türlü, amma onıñ etrafına 600 adam ketse, o başqa körünir. Şübesiz. Onıñ içün, onıñ içün o yaşlar böyle ne areketke çalışmaq kerekler. Yañı teklifler tapmasalar, qoşulsınlar, bir-birini çağırtsınlar, añlaşsınlar, toplansınlar da, bu merasim böyle bir körümli olsun. Mına, şunı yapmaq kerek, bunı yapmaq kerek, bu kerek sözünden keliñiz biraz uzaqlaşayıq da, yapılğan şeyler ve yapılacaq şeyler aqqında biraz daa laf eteyik, böyle faktaş olaraq. Ne içün böyle oldı ki, kene de, siz aytasız, meclis yanına insanlar kelip tekliflerini, ğayelerini seslendire, faaliyet yapa ve ilâhre, İsmail Ramazanovnı, işte, misal olaraq ketirdiñiz. Lâkin ondan ğayrı, daa bir qaç insanlarnıñ Meclis yanına kelip, soñra ketkenlerini de biz kördik. Misal olaraq, Meclis yanında QHAP degen böyle teşkilât bar edi, yaşlar bar edi. Şimdi ne içündir, menim körgenime köre, ne içündir bu teşkilât pek de faal degil Meclis yanında. Soñra qırımtatar Anayasasına Deñişmeler, qırımtatar muhtariyeti ile bağlı Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi ile bağlı faaliyet yürsetken Meclis yanında Arsen Jumadilov bar edi. O da şimdi çetleşti bu meselelerden. Ne içün böyle ola? Bilesizmi ne içün ola? Men bellesem, bu yaşlarnı Mecliske yaqınlaştırğanda, Meclis içine olarğa bir iş bergende, olar çalışıp başlağanda, Olarğa teklif ete, meselâ, reis. Reis bere o işni, reis onnen qonuşsa, reisliginde o çalışa. Amma bizge asla meclis polojeniye, bu asla başqa türlü baqılış kerek. Meselâ, qaysı bir adamnı mecliske bir çalıştırmağa isteseñ, o meclis toplaşuvına Oturmaq kerek, sualler qoyulacaq, aytacaq özüniñ programması, nasıl çalışacaq, er zaman duyacaq. Onıñ artına tek Meclis reisi degil de, bütün mında olğan Meclis azaları, olar, olar qarar çıqaracaqlar. Men mında siznen razı olmam, çünki er şey Çubarovnen bağlı degil, onıñ da başınıñ üzerinde bir çoq işler bar. Er şey Çubarov degil ki. O, onıñ da özüne has çoq faaliyeti bar. Ne içün er şey Çubarovnen Yoq, ne içün? Reis olğanı içün. Organizatsion taraftan er şey reisten başlay. Eger o, meselâ, bir adamnı alsa, soñ bizge aytsa, ana, ben aldım bu adam, böyle işlerni yapacaq, biz oturamız, istey, isteymi, istemesek de, razı olamız, endi, endi olğan şey. Amma eger başından mecliske qoysa, laf etse, böyle işler yaptırmağa bir adam kerek, mına bu adamnı, kandidatnıñ kelse, oturtsa o adamnı ögümizge, laf etsek, o onıñ duyğusı olsa, bu meclis azalardan onıñ onıñ kelecegi bu adamlardan, meclisten bağlı. Bir adamnen degil, tek reisnen degil. Bir reisnen olsa, araları bozuldımı, o adam can ağırttı, çekildi çetke, bizim de haberimiz yoq. Meselâ, o çetke çekilgende men internette oqup bildim. Kelgenini de internetten bildim. Amma kene de er şeyni, er şey reisnen bağlı degil. Kim sizge misal olaraq keder ete, Riza Şevkiyevge özüniñ teşebbüsini bildirmege ve bu teşebbüs üzerinde çalışmağa? Siz özüñiz bildire bilesiz de teşebbüsni? Ebet, bildire bilem. Bayağı men bildirgenim çoq oldı, amma eger qulaq asmasalar ne yapayım? Eger o keçmese ne yapayım? Öyle de ola. Yoq, biz Bazı şimdi fikirleri, meseleleri men ortağa qoyam, amma o mesele baqılmay. Mına, uzaqqa ketmeyik, mına yaqında prezident Zelenskiynen körüştik, men de anda oldım, 18 mayısta. O dedi, iş gruppasını tüzecekmiz, dedi. Öyle işandırdı. Onen başla, yahşı, iş, bir aftaça endi olur dedik, ümüt ettik. Bir afta keçe, yoq bir şey, ekinci afta keçe, bir şey yoq. Meclis gruppasında men teklif yazdım, sual kibi yazdım, ne zaman meclis toplaşuvı olacaq, bu rabo iş gruppasınıñ azaların baqılıp, olarnı cezvelge kirgizip, bu prezidentke berecekmiz, ne zaman? Menim bilgenime köre, anda Rustem Umerov, Ahtem Çiygoz, Cemilev, Çubarov kirecek. Bu aqta Siz bilesiz, maşallah. Yoq, mana Rustem Umerov bu aqta yayında ayttı. Maşallah, siz bilesiz. Rustem Umerov bile. Men meclis azası bilmeyim daa ale. Ana, sizden işittim. Rustem Umerov da aytqan, onı da diñleyim. Ana, onıñ içün siziñ sualiñizge, mına bu, özüñiz de sual berdiñiz, özüñiz de mına böyle, böyle suallerge otvet, ne deyler? Cevap, cevap. Cevap. Cevabı özü öyle çıqa. İş gruppası bek müim bir iştir. Eger o, men aytmam, içine kim kirdi, o kirgen adamlar yaramay ya begenmeyim, yoq. Meclis toplaşuvına bu kandidatlar baqılmaq kerekti. Başından biz qarar çıqarğaymız, bu adamlar meclis iş gruppasına kirecekler. Ep bu adamlar kirecek, olarğa qarşılıq yapılmaz, amma protsedura yapılmaq kerek. Protsedura yapılmay bizde, añlaysızmı? Protsedura yapılmağan soñ, er kimniñ bir meclis azası olıp da, onsuz onı çezip de, o meclis azından çıqarılsa, qalğanlarnıñ canları ağıra. Bu nedir bu? Biz Siziñ ne canıñız içün, ağıramı? ne içün biz menim de ağıra, ağırmay, men açuvlanam. Bağışlasa. Amma şimdi şaraitler başqa, siz bilesiz de, şaraitler şimdi öyle. Şaraitler öyle, ya nasıl, nesiz öyle şarait? Şimdi biz Qırımda bulunmaymız. Şimdi Yoq, Qırım işğal bizde, etilgen bizde ve mında, mındaki bazı faktorlar da mevcut. Men, bizde Mında, mında er kes özü yapqan faaliyetke baqa ve özü teşebbüslerini bile, ğaliba, bildirmeli, yoq degil? Ya olmasa, meclis adı neçün, nege kerek qullanmağa? Men ne içün aytam, mına yaşlar aqqında tarif et, laf ettik de biz. Misal olaraq, siz, Riza Şevkiyev olaraq, Qırımtatar Milliy Meclis azası olaraq, özüñizniñ yanıñızda böyle özüñizniñ halefiñizni, preyemnik, onı östüre bilesiz. Aşlay bilesiz, oña malümatlarnı ögrete bilesiz, siyasetni, Qırımtatar Milliy Meclisi ne olğanını, qırımtatar milliy areketine qoşulması içün yaşlar aqqında laf Buna kimse keder etmez ki, bu reisnen bağlı degil ki. Ya da men añlamayım. Ebet, keder etmez. Amma struktura çalışqanda, bu Meclis struktura, struktura çalışa, onıñ nesi bar, reisten başlap böyle kete. O, istegen meclis azası men bu işni yapayım, men bu işni yapayım da, soñ oña deycekler, ey, toqtasa, mına yaşlarnen areket ete, çalışa, meselâ, böyle bir meclisniñ bölgüsi, onıñ, onıñ başlığı bu adamdır. Sen ne bu işlerge kirişesiñ? Meselâ, men, meselâ, şi çıqayım, barayım Hersonğa, ey, cemaat, mına, regional mecliske saylamağa başlayıq etmege, areket yapmağa. Maña ne deycekler, Riza, sen ne o işke kirişesiñ? Sen meclis azası, saña bu buyruq barmı mecliste, funktsionalnıy? Men deycem, yoq. Ya ne kirişesiñ? Yoq, bu doğru. Mına Amma yaşlarnen degende, men azırman o yaşlarnen çalışmağa. Talebe bu bir vazife degil de, bu, yani talebe bu milliy areketke soñra qoşulacaq siziñ böyle insanıñız, siz onı ögretseñiz, siziñ bir çoq bilgileriñiz bar ve biz, siz siyasette tecrübeli olğan insansız, bu tecrübeni başqa insanğa aşlamaq ve onı soñra milliy areketke kirsetmek, bu sizge bağlı. Şahsen sizge. Bütün işim mecliste, mına bu işğallardan soñ, meselâ, işğallıqtan evel men praktik işlernen qonuşa edim. Bir yerge mecbur oldım bu politikağa terence kirip, böyle televizionlarğa da çıqışlar başladım. De bek uyğun olmasam da, men özüm de bilem. Amma yana tırışam. Men yaşlarnen körüşkende, kimnen maña sualnen kelse, ebet çalışam. Bir zaman olarnı qapımı açmayı çıqarmadım. Kim kelse, sual berse, oña añlatam, çalışam. O, o bizim mecbur, bizim, bilesiñ, adet boyunca bu boyun borcumız. Babalar borcu birincide. Şübesiz. Ekincide biz politikağa kirgen soñ, bizni saylağan soñ halqımız, halqımız da böyle alğa qalğan soñ, yañı saylavlar da keçirip olmaylar, biz da endi böyle asılıp qaldıq, vaqtımız keçken soñ da yana mecburmız çalışmağa, bu meclis işlerini yapmağa, biz o yaşlarnı ögretmege, ebet, Bizim mutlaqa borcumuzdır. Borcuñız. Em onı da yapamız. Onıñ içün de soram. Biz onı yapamız er zaman. Ebediy Kimnen degilmiz, qonuşsaq, iç birimiz ebediy tek bir degilmiz. strukturalı bir yaşlıq nelerini men toplap da böyle teşkilât yapayıq dep, böyle işlerni men mesele yapmayım. Eger kelseler, böyle teşkilât yapacaq olsañız, Aqıl tanışmağa keliñ, oturayıq, men azırım olarnen kelmege, çağırsalar, azırım er kün çalışmağa, olarnen Bunıñ problem üzerinde yoq. nasıl tüşündiñiz? Çünki iç birimiz ebediy degilmiz, bu añlaşıla, e? Sizden soñra kim kelecek? Tüşündiñizmi bu meseleni? Kim olacaq? Çoq onı tüşünem, onı çoq tüşünem. Eger bu, bu işğallık uzasa ne olacaqtır? Ne olacaqtır? Anda halqımız böyle toplaşıp qurultaylar keçirip olmay. Eger tırışsalar keçirmege, onı FSB qoluna alıp, başlaycaqlar özüniñ oyunın yapmağa. Olsun da biz añlaymız. Bek ağır bir alda qaldıq. Amma yana qolnı, qollarnı tüşürmeymiz, tırışamız. Ne qadar becerecekmiz, ne qadar sağlığımız olacaq, o qadarlıq çalışacaqmız. Men işançım bar, mına internet şey bir böyle progressiv ögge kete, dijitalizatsiya böyle bir neler ükümetlerde başladı yapılmağa. Bizim, belki bizim milliy areketimizge de bu Bu internetnen bağlılar belkim bir şeyler yapıp olurıq. Programlar, çeşit programlar olur, ne zaman halq saqınmayı toplaşmalı, toplaşuvlar yapıp, saylavlar keçirip, böyle bir strukturalar yerine ketirmege, men bilesem, bir onda zamanı kelir. Çünki biz çoq şeylerni añlamaydıq eveli, amma bu progress öyle kete ki, işğallar tübüne de halqımız çalışıp olacaqtır. Bir neler programma olur. Oña işanç da taşlayım özcama. İnşallah, tek halqımızğa, onıñ içün o terbiya degende, yaşlar degende, birinci başlay özümizniñ balalarımdan, özümiñ qonşulardan, soylardan, olarğa tarif etip, olar da menim fikirlerimi dostlarına bildirip, böyle birinci adımlar, birinci işler bunı yapamız. Men ne içün bu tafsilâtlıca siznen bu yaşlar meselesini muzakere etem? Çünki mına biz er daim qırımtatar muhtariyet meselesi aqqında aytamız, e, Anayasağa deñişmeler kirsetilmesini meselesini endi 30 yıldan berli seslendiremiz ve Qırım qaytacaq olsa, e, Biz Qırım qaytacağını endi bilsek ki, ümüt etemiz, bu yaqında olur. Kadrlar işi de mesele. Bu da müim. Çünki biz aytsaq ki, muhtariyetke deñişmeler kirsetilmesi kerek, bu müim mesele. Deñişmeler kirsetilse bile, ükümetke kirecek qırımtatarlar, kadrlarnı, olarnı şimdidenmi azırlamaq kerek? Ya da endi improvizatsiya olacaq? Yoq, şimdiden azırlamaq kerek. Men asla sayam, mına, bakanlıqlar, Qırım bakanlıqları yapıldı, prokuratura bar, neler bar. Ana, olar içine bizim halqımız kirip çalışmaq kerek. Olarca yaş olsa da, bilesiñ, çalışıp daa bilmese de o işni, Amma perspektiv yaşlarnı anda kirgizmek kerekmiz de, anda çalışıp ögrenip başlağay. Bizge öyle azır kadrlar mında Ukraina tarafta bek çoq degiller. Olar, Barmı olar aslında bu kibi devlet, Qırım ile bağlı devlet strukturalarında qırımtatarlarnıñ miqdarı ne qadar misal? Bir-eki adam, olarda er kes belli. Olarda episi er kes Tamila belli. Taşeva bar, E, mına soñra Emine Emine Capar Capar bar, bugün Yusuf namzet olaraq Kurkçi bar edi, şi ne daa ne böyle ana deputatlarımız bar, ana böyle bek azlıq. Ebet, Bu bizde az, e. çoqluq degil, amma Qırım strukturalarına mutlaqa kirgizmek kerekmiz de. A nasıl etip kirgizmek mümkün sizce? Bu Qırım strukturaları, misal olaraq, Bizge Qırım bir prokuraturası 2016 senesinden, men yañlışmasam, endi çalışa. Anda bir Soñra bir Milliy qısım polis bar. çalışa. Bilesiñ, bizge bir defitsit, kadrovıy defitsit deyler de, bar, kadrovıy defitsit. Çünki mındağı yaşlar episi öz yolunen tırışalar, oquylar, çalışalar, sıfırden başlaylar yaşayışını qurmağa. Olarğa da bek ağır. Evleri yoq, kirağa yaşamağa yer, kvartiralar tapalar, bek ağır olarğa. Amma yana da olar içine. bir rezerv kadrov deyler. Eveli sovet zamanlarına er zaman böyle işler yapıla edi. Men de bayağı işlerde çalışa edim o eveli. O zaman rezerv kadrov yapa edik. Körüngen yaşlarnı terbiyalı, vatanparvar, perspektiv olğan, oquğan ya oqumağa tırışqan adam balalarnı cezvege alına edi. Ala edik cezvege, keçe bir er yılda bu cezveni baqıp, o, o toqtamay o cezve, baqıp netip, eger o yaş bir yıldan soñ baqıp onıñ perspektivası sönse, bir şey yapmay, ya da urdu başqa işlerge, ya da biri içkige urdu, onı çızıp taşlaydı. Amma qalğanların qaldırıp, baqıp, netip, eger soñ olarnen de qonuşmaqlar o edi, körüşüvler yapmay ediler. O zamanlar, o zamanlar sovet ükümeti, ana, partiya neleri bar edi, partkomları bar edi, sekretarları, olar raykomlar, olar epsin toplap, çalışıp, olar da bile ediler bu cezvege olğanların. Soñ olar da tırışa ediler. Mana bu rezerv yavaş-yavaş vaqtı kelgende andan alıp qoya ediler başqanlıqqa. Ya şimdi ne keder ete bunı yapmağa? Şimdi bizim bizim bu alda ebet bir adamğa. Çünki Kiyev universitetlerinde çoq qırımtatarlar bar. Bir gruppa kerek yapmağa, bir üç adam gruppa yapmaq kerek, meclis yapmaq kerek. İçine bir mutlaqa bir meclis azası olmaq kerek, mutlaqa. Ekimi, daa bir yaşlardan biri qoşulmaq, olar başlağanlar bu rezerv kadrov yapmağa, bu cezveni tüzmege. Universitetlerge baqıp, netip, adamlarnı, yaşlarnı çağırtıp soramaq kerek, siziñ istegiñiz ne, mına, meselâ, qaytsaq, bizge avtonomiya berseler, özüñizni nasıl köresiz anda, nasıl işte köresiz? O tek qaytmaq da, çapa alıp, ne, qazmaq degil, anda barıp, ükümetni alıp qolumızğa onı kötertmek kerekmiz, ögge olmaq kerekmiz. Ana, öyle sobesedovaniye, qonuşmalar olıp o yaşlarnen, olar arasından napravleniyalar baqmaq kerek. Meselâ, bu adamnıñ İstegi, istegi bu tarafqa, becerecek işi budur dep qoymaq kerek. Praktik tarafla, ideologiya tarafın, ideologiya degende milletçilik tarafın, ana, böyle etip tüzüp, eger biz bunı yapsaq, men belesem, Kiyevden bir bu cezvege aman-aman bir 50 adam tapmaq mümkün Amma endi yaşlar altı içinde. yıl keçti. Altı yıldan soñra men bu körem, siz mına tarif etesiz, men sizni diñleyim ve siziñ bu mesele etrafında çoq ğayeleriñiz bar, çoq bilgileriñiz bar ve siz nasıl yapıla bilecegini de bilesiz. Belki bu teşebbüs sizden çıqar? Men azırım, amma onı yana da bizim meclis azalarınıñ bir reisiniñ bir razılığı olmaq kerek. Ebet, berseler, men azırım böyle işni alıp barmağa. Çünki onsuz olmaz bizim işimiz, kelecegimiz olmaz. 6 yıl keçti. Men, men endi netem, bek çorlanam bu Qırım bakanlıqlarına bizim halqımızdan adam olmağanına. Meselâ, MVDge, MVD Krım bar. Oña bir ne kirgizecek olğan edik bir tatar oğlanın, oña çeşit neler taptılar. Stajı yetişmey eken, bir şeyi yetişmey eken, o yaq bir, ya toqta. Bizge şi nasıl staj? Bizim halqımız sıfırden başlaycaqlar. Amma oquğan bala olsa, tırışqan bala olsa, millet, milletçi olsa, ukrain ükümetini sayğan bala olsa, oña yol açmaq içün çareler bar. Çareler bar. Em o bakanlıqlarda da almaq mümkün. Stajorlar kibi olsun oturtmaq kerek. Bersinler, böyük aylıq olmasa da bir özün, özüne bir yaşamağa ötmekke aylıq berseler de, o başlaycaq çalışmağa ebet. Ebet, ana böyle yollarnen çalışmaq, azırlıq yapmaq kerekmiz. Bu bizim boynumuz, borcumuz Mına devlet mesele. strukturaları dep ayttıñız da ve bundan evel Yusuf ağa Kürkçi aqqında ayttıñız. O, işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlikte muavin olaraq çalışqan edi Poroşenko vaqtında. Ve şimdi böyle nazirlik de mevcut, Aleksey Reznikov onıñ, demek, naziri ola. Belki bu nazirlikke kerek qırımtatarlarnı kirsetmege? Kerek. Ya da belki bar ğayler, bilmeysiz. Kerek. Men asla ümüt eter edim, o anda çalışqan edi, onı yana o nege bakanlıqqa almaq kerek ediler. Men añlamayım, bilmeyim ne içün almadılar, ne içün şey anda bizim halqımız Belki başqa yoq. bir namzetler bar? Belkim bar, men haberim yoq, bilesizmi. Biz o taraftan çalışqan adamlar olsa, bizim başqanlarımız onı baqadır. Biz, meselâ, menim haberim yoq, belki biriniñ haberi bardır. Muhtariyet meselesi aqqında laf ettik de, endi beş daqqa qala, ne yazıq ki, yayınımıznıñ yekünlenmesine ve siz sovetler vaqtını hatırladıñız, e, bu yaşlar ve gençlernen rezerv meselelerini, cedvellerniñ tizilgenini. O vaqıtlara men böyle qıyaslayım, tüşünem, o vaqıtlara böyle talaplar daa qattıca mı edi, ya da maña öyle kele? Akimiyetke qarşı bizim aqlarımıznıñ yerine ketirilmesi içün. Hatırlasaq, doqsanıncı seneleri Ukraina Yuqarı Şurası yanında qırımtatarlar toplaşqanını, soñra Ukraina bu uquq qorçalayıcı organları tarafından dumpuslengenini. Nasıl tüşünesiz? Nesi o tarafta, nesini tüşünesiz? Yani daa mı, daa mı böyle quvetli talaplarımız edi? Daa mı O böyle zaman. E, qıyaslasaq bugünki Yoq, o künnen zaman, baqıñ, talaplarımız. o zaman Meclis, Qurultay, epimiz bir yerde çalışa edik. Meclis toplaşuvları keçe edi. Bilesizmi, meclis, Qurultaylar keçire edik. Bu tek saylavdan saylavğa degil, yılda bir qurultay yapıla edi. Anda fikirler ögrenile edi. Soñ qararlar çıqqan soñ çeşit gruppalar çalışmalar yapa ediler. Bilesizmi, o zaman halqnen beraber çalışa edik. O işler kete edi, yüre edi işler. Onıñ içün bütün yaşlar, bütün halqımız meclisni, endi meclisniñ bir Çağırtuvı olsa, ayaqqa tura ediler. O, çünki olar er şeyni, işni köre ediler, bile ediler. Amma bugün bu alda, biz başqa alda qaldıq. Biz yañı bir fikirler tapmaq kerekmiz, yañı bir yollar tapıp, yana da ögge ketmek kerekmiz, artqa qalmayıq, dep Ebet, bu aldamız. Amma er alda, bu böyle bir alda olsaq bile, Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ faaliyeti içün, mence, yapqan faaliyeti çoq büyüktir kene de. Bazı yerlerde çoq büyük ve zaten Qırımnıñ ale daa bu künge qadar seslendirilmesi, kün tertibinde olması, bu siziñ de yapqan faaliyetleriñizniñ neticesidir. Çünki, mence, mında qırımtatarlar, Milliy Meclis mında olmasa edi, liderlerimizniñ, Refat ağa Çubarovnıñ, Cemilevniñ, siziñ, Milliy Meclis azalarımıznıñ faaliyeti olmasa edi, belki de Ukraina endi unutır edi Qırım aqqında. Meclisniñ, Meclisni Ukraina saya, Meclisni Avropa ükümetleri saya, Meclisni dünya saya. O taraftan böyle maqtanıp başlasañ, maqtamağa çoq laf tapılır. Amma televizionğa çıqqanda men tırışam çoqça ziyade kritika yapmağa, bizim ince yerlerimizni köstermege de, olarnı doğurtmağa da, daa meclisimiz yuqarı kötermege. Men böyle fikirim bar. Güzel bir taktika, tenqitten yuqarı ketmek. Ebet, ebet. Kritikasız bir iş olmay, bilesiñ. Maqta berseñ, o, ondan güzel olmay, güzel iş olmay. Kritika kerek, er zaman. Açıq kritika kerek. Ebet, biz er şeyni açıqlap kritika yapıp olmaymız, çünki biz işğallar tübünemiz, bizim taktikamız az bir şey başqaca yapılmaq kerek. Amma da, yana da kritikasız olmaz dünya. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün, müim suallerimizge cevap bergeniñiz içün. İşleriñizde muvafaqiyetler tileymiz sizge. Riza Şevkiyev, Qırımtatar Milliy Meclis azası studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise, ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Faqat üzülmeñiz, çünki bir qaç saniyeden endi sizlerni Zaman informatsion programması eñ soñ, eñ taze, eñ aktual Qırım ile bağlı haberlernen qarşılacaqtır. Soñra ise biz bu studiyağa qaytacaqmız ve soñki yüz bergen Zaman informatsion programmasında da seslendirilgen meselelerni, haberlerni studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlernen, bağlanğan musafirlernen muzakere etecekmiz. Hoş.